Aku rindu ke Jesus selamanya. Aku rindu ke Jesus selamanya. Taja penguji silih berganti dalam hidupku, tetap rindu ke Jesus selamanya. Aku rindu ke Jesus selamanya. Aku rindu ke Jesus selamanya. Taja penguji silih berganti dalam hidupku, ku tetap rindu ke Jesus selamanya. Oh apai, apai, aku tu anak nuan, kudus ke meh seluruh hidupku. Oh apai, apai, aku tu anak nuan, kena meh ku nitih ke peneka nuan. Aku rindu ke Jesus selamanya. Aku rindu ke Jesus selamanya. Taja penguji silih berganti dalam hidupku, ku tetap rindu ke Jesus selamanya. Oh apai, apai, aku tu anak nuan, kudus ke meh seluruh hidupku. Oh apai, apai, aku tu anak nuan, kena meh ku nitih ke peneka nuan. Kena meh ku nitih ke peneka nuan. Kena meh ku nitih ke peneka nuan. Shalom bala menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus. Selamat pagi enggau selamat hari Minggu. Hari kami begulai enggau kitai hari kami ari Gerija Saint Mary Cathedral Kuala Lumpur, Ministri Iban Kuala Lumpur Semenanjung Malaysia. Shalom sekali baru ngagai bala kita di Gerija Mentakab ke bisi enggau kitai sembiang pagi tu di ACA Ampang. Di Saint David Church, Melaka, Saint Peter Kulai, Johor Bahru, gerija kitai Saint Joseph Kemaman enggau ditinda ditinggal mega ngagai raban gerija kitai di Arau Perlis, di Port Dickson enggau di seberang endur ke bisi begulai enggau kitai sembiang secara online baka ke pagi tu. Sebedau kitai neruska Sunday service kitai ke pagi tu. Aram kitai besampi dulu. Kitai ngepunka enggau sampi pemuka kitai ke pagi tu. Apai kami ba perintah serega, kami kelala dalam nama Jesus. Tuhan ti disembah aki ini kami Abraham, Isak enggau Jakop. Kami besampi ngagai Nuan Tuhan Jesus awakka Nuan ti ngiring kami Tuhan semanjai servis kami pagi tu Tuhan. Ba setiap iku kami ti mending ti ninga ai Tuhan Jesus ba rumah pangan diri awakka kami fokus Tuhan Jesus. Ari pun nyentuk ke pengujung Tuhan awakka kami enggau tu jam tu Tuhan kami meri awak semina fokus ngagai Nuan siku aja Apai. Roh Kudus Nuan ti endang udah besereta enggau kami ngiring kami awakka kami mereti Nama setiap utai jaku ke dikunsi ka lagi Tuhan Jesus kelebih agi ga jaku nuan apai. Awakka jaku nuan nya Tuhan Jesus nyadi ke lalau nyadi ke tenggau pengidup kami. Kami mega besampi Tuhan awakka nuan sekali agi Tuhan awakka nuan terus ngiring kami apai. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen. Shalom sekali baru lalu jaku pemun kitai ke pagi tu diambi ari 1 Peter 1 ayat 8 ngagai 9. Taja pan kita nadai udah meda Iya, kita rinduka Iya. Lalu taja pen kita nadai meda Iya diatu, kita arapka Iya, lalu ati kita gaga laban pengelantang ti enda ulih ditelah, laban kita nerima utai ti dituju pengarap pengarap kita. Iya nya pengelepas ke semengat kitai. Puji Tuhan, tu jaku pemun kitai ke pagi tu. Aram kitai macha mulia sama-sama kitai. Mulia ke Yahweh dalam endur ti pemadu tinggi, selamat ke nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Apai Raja Serega, Yahweh ti pemadu bekuasa, ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih so Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Apai, Tuhan Anak Domba Apai, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk muakka kanan Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti madu tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Apai. Amen. Minggu tu minggu kedua udah Triniti lalu sampi ke diungkup baka ke minggu tu sama-sama kitai. Tuhan Yahweh nuan udah ngajar kami, semua pengawa kami nadai guna enti kami nadai pengerindu. Beri Roh Kudus Nuan ke kami, lalu iri ke dalam ati kami pengerindu ti pemadu iya, ti mai kami saum seati, ti meri semua pemanah ulah laban barang orang ti idup enti iya nadai pengerindu deka dirunding Nuan mati. Beri peminta tu ketegal Anak Nuan Jesus Kristus, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus, ti endang Petara siku ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Shalom. Selamat pagi. Bacha kita sehari tu diambil ari bup Penyanggup Lama, Ezekiel 47 ayat 13 ngagai 23. Garis antara menua. Ku Tuhan, Tu garis menua ti dibagi ke 12 raban bangsa di menua nya. Lalu raban bangsa Josep bulih dua bagi. Aku enda udah besemaya enggau aki ini kita dulu menya, madahka diri deka meri sida tanah tu, nya alai bagi bela tanah tu ulih kita. Muak ke utara berengkah ari tasik tengah lalu netak ke timur ngagai negeri Helon, pemintas Hamat, negeri Sedat, ngagai negeri Berutah, enggau Sibraim, negeri nya entara menua perintah Damakus enggau perintah ari Hamat, lalu ngagai menua Tikun ba garis menua ti dipegai perintah Hauran. Nyadi garis menua ari utara berindik ari Tasik Tengah lalu ke timur ngagai negeri Inon, lalu beantaraka garis menua Damakus enggau Hamat tunga ke utara iya. Garis menua nya muak ari timur lalu nyerarat ke selatan nuju entara menua Damakus enggau Haran. Beantara ke Batang Jordan bagi Israel muak barat, lalu bagi Gilead muak ari timur nyentuk ke ngagai negeri Tamar di Tasik Masin. Muak ke selatan garis menua nya netak ke barat daya berengkah ari negeri Tamar ngagai danau di Kades lalu ngagai barat lalu ngerimbai garis menua Ejip nyentuk ngagai Tasik Tengah. Muak ke barat beantara ke Tasik Tengah lalu nuju ngagai utara nyentuk ke barat pemintas Hamat. Bagi menua tu kitai sama bangsa laban menua tu endang menua kitai ti tetap. Orang ari menua bukai ti diau begulai enggau kitai lalu beranak betelesak di menua tu sama bebagika tanah tu enggau kita. Sida nya sama sebaka enggau peranak negeri menua Israel, lalu sama bebagika tanah enggau raban bansa Israel. Orang ari menua bukai ti diau di menua nya sama bisi bagi baka orang ti empu menua ti begulai enggau iya. Aku, Tuhan, udah bejaku. Tu jaku Tuhan. Bacha pagi tu diambi ari Masmur bab 105, ayat 1 ngagai 2, ayat 8 ngagai 11, ayat 43 ngagai 45. Ayat 1 ngagai 2. Padahka pemesai kuasa Iya, tusui ngagai semua bansa utai ti udah dikereja Iya. Belagu muji Tuhan, tusui pasal utai ti badas ti udah dikereja Iya. Ayat 8 ngagai 11. Iya deka ingatka sempekat Iya belama iya, semaya ti diberi Iya ngagai seribu serak. Iya deka ingatka sempekat ti udah digaga Iya enggau Abraham, enggau semaya ti digaga Iya enggau Isak. Tuhan ngaga sempekat enggau Jakop, sempekat ti deka meruan belama iya. Ku Iya bejaku, Aku deka meri menua Kanaan ngagai nuan. Menua nya deka nyadika pesaka nuan. Ayat 43 ngagai 45. Nya alai iya nguluka bala nembiak iya pansut, lalu sida belagu sereta manjung gaga ati. Iya meri sida menua orang bansa bukai lalu ngasuh sida ngerampas umai orang nya, ngambika bala nembiak iya ngasika adat iya, lalu nitihka semua pesan iya. Puji Tuhan! Mulia ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus, Baka mulia Iya kelia, kemaya tu, lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Penyanggup baru, 1 Peter 1 ayat 3 ngagai 9. Pengadang ti idup. Puji kah Yahweh ti Apai Jesus Kristus Tuhan kitai, ulih pengasih Iya ti besai, Iya udah meri kitai pengada ti baru ngagai pengadang ti idup ulih pengangkat Jesus Kristus ari mati, enggau ngagai pesaka ti enda nemu buruk, ti tuchi sereta enda nemu abis, ti ditaruhka di serega ke kita, ke benung dijaga kuasa Yahweh ulih pengarap, ngambika kita bulih pengelepas ti disedia deka dipandangka ba pengujung dunya. Kita rami gaga ati ke tu. Taja pen kita diatu merinsa enda lama natka mayuh macham penguji ngambika pengamat pengarap kita ti berega agi ari emas ti diuji ngena api, taja pen emas nya nemu rusak, tau nerima puji, mulia enggau basa lebuh Jesus Kristus dipandangka. Taja pen kita nadai udah meda Iya, kita rinduka Iya, lalu taja pen kita nadai meda Iya diatu, kita arapka Iya. Lalu ati kita gaga laban pengelantang ti enda ulih ditelah, laban kita nerima utai ti dituju pengarap kita, iya nya pengelepas ke semengat kita. Tu jaku Tuhan. Shalom, menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus betemu baru kitai dalam siri jaku kongsi kitai ke pagi tu ya. Jadi sebedau nya, sebedau kitai ninga ke jaku Tuhan ari nembiak iya tu, arap kitai besampi. Tuhan Apai kami di serega, kami terima kasih ke pemanah nuan. Tuhan, ke pagi tu kami deka ninga nuan bejaku Tuhan. Nengah anembiak nuan tu Tuhan, lalu Roh Kudus iring aku ti nadai bepenemu, ti nadai pengelandik tu Tuhan, ti bepanggai semina nengah kuasa nuan ngenataika perintah nuan, nataika berita nuan, dataika bejaku nuan. Nya alai Tuhan, Roh Kudus iring aku. Awakka setiap orang ti ninga jaku nuan tu bisi ngasaika kehadirat nuan lalu ngasaika pengerindu nuan lalu ngasaika kuasa nuan lalu nerima nuan sebagai Tuhan enggau Jalalu Selamat secara peribadi sida iya. Terima kasih Tuhan, ku nyerah semua tu ba jari nuan dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Menyadi ti rindu dalam Yesus Kristus, siri jaku kong, kongsi kitai baka ke minggu tu iya nya kitai nyambung jaku kongsi ti dibai menyadi kitai Michael Pilo minggu nyu kemari. Lalu siri jaku kongsi kitai sebulan tu ngagai ke bulan ti deka datai kitai deka bejaku deka bekongsi deka belajarka. surat ti ditulis uh, Rasul Peter ya, Rasul Peter ya. Jadi ke uh, minggu tu aku deka uh, uh, bejaku bekongsi enggau kitai nengah surat 1 Peter bab 1 ayat 3 ngagai 9 ya. Uh, surat uh, Rasul Peter tu engka kitai bisi nemu background ya nya kemari iya nya lebuh surat tu ditulis dalam uh, taun uh, 600 eh sorry 64 ngagai 67 uh, AD ya ditulis Peter benung iya ba uh, Rome ya benung iya ba Rome lalu surat tu ditulis mega benung orang-orang Kristian ba Asia Minor ya Asia Minor ti kita meda ditulis ya dia dia ba bab sat, bab satu ayat uh, satunya ia madah ngagai menua bala ti di sebelah menua Pontus Galatia, Kapadosia, Asia enggau Bitinia. Jadi lebih area Asia Minor ya. Kawasan Asia Minor dia ya. Jadi lebuh maya nya orang Kristian dia dia di perinsa ya, diperinsa ya. Diperinsa ya lagi kita meda ketegal nama sida ia diperinsa ya. Nya background uh, uh, surat tu Ya. Lalu tema ataupun rambai jaku uh, ti deka kenatai ke aku nengah uh, uh, nengah teks tu iya nya tan dalam penguji ya. Tan dalam penguji tu utai ti diasuh Peter tu utai ti ditulis Peter ngagai orang Kristian ti benung kena penguji, benung dalam penganiayaan ya, dalam penganiayaan, penguji ya, diperinsa ya. Tu meh penguji ya. Lalu menjadi ti kerindu dalam Yesus ari bab tu mega aku bisi ngaga tiga poin. Aku akan ngenataika tiga poin ari teks tu. Keterubah iya nya uh, ari ayat 3 ngagai ayat 5 iya nya uh, ti munyi tu iya nya Jaminan pengidup jemah ila. Ya. Jaminan pengidup jemah. Nama jaminan pengidup jemah ila. Enti kita meda aba ayat 3 ya ngagai ayat 5 nya siti jaminan pengidup jemah ila. Ya. Lalu jaminan nengah apa? Ya. Kita meda ari ari ayat 3 ya, ti ayat 3. Puji ke Yahweh ti Apai Yesus Kristus, Tuhan kitai, oleh pengasih Iya ti besai, Iya udah meri kitai pengada ti baru ngagai pengadang ti baru. Ha, ingat, ari pengada ti baru ngagai pengadang ti baru ti idup oleh pengangkat Yesus Kristus. Jadi menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Peter bejaku tentang pengidup ti baru, pengadang ti baru nengah kuasa pengangkat Yesus Kristus. Nama nama utai ti nyadi oleh kuasa pengangkat Tuhan Yesus Kristus ditu. Ya. Iya nya pengidup ti baru. Pengadang ti idup nyadi pesaka ti enda nemu buruk enti kitai meda ngagai ayat ayat empat lalu bulih pengelepas ti dipandangka bulih pengelepas ke dipandang. Bisi empat iti utai jaminan ti diberi Tuhan ti diulih kitai nengah kuasa pengangkat Tuhan Yesus Kristus. Nah, menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus ba ayat 3 keselamatan ari Tuhan. Ya. Keselamatan ari Tuhan, ari pengasih Tuhan, ari berkat Tuhan, ari kedaulatan Tuhan. Iya meri pengidup. Iya meri pengidup ngagai orang ti bedosa. Ya. Dinga kita ya. Pujika Yahweh ti Apai Yesus Kristus, Tuhan kitai udah ulih pengasih ti besai Iya udah meri kitai pengada ti baru ngagai pengidup ti baru ulih pengangkat Yesus ari ti mati. Semua pesaka ti udah enda nemu buruk. Nama ti utai nyelai ti ditu nyadi iya. Iya nya oleh pengangkat Yesus Kristus meri kitai pengada ti baru. Pengada ti baru iya nya iya nya kitai orang ti bedosa bulih pengidup kitai suba iya ti bedosa bulih pengidup ti baru laban kitai udah diadaka baru. Ya, ti kitai meda ba ayat ba ayat 20 23 ya. Laban kitai udah diadaka baru ukai ari benih ti nemu buruk tang ari benih ti enda nemu buruk. Nah, kitai tu diadaka baru ukai semina di angkat ari dosa tang kitai enda nemu buruk menyadi. Reti nya nadai pemati ba kitai. Oleh tu meh utai ti nyadi oleh kuasa Tuhan. Tu meh utai ti diberi kuasa Yahweh. Pengidup nengah pengangkat Tuhan kitai Yesus Kristus. Kitai bulih pengidup ti baru. Diadaka baru. Pengidup ti baru, ukai pengidup ti lama. Reti nya menyadi kitai ke diadaka baru semina ya semina make possible. Semina ulih nengah Tuhan. Ulih dikereja Tuhan ngagai orang ti pechaya ke Kristus. Udah begempung, unite, enggau Kristus dalam pengangkat Iya. Ba Rom 6 ayat 14 aku macha ke kitai. 6 14 eh, sorry Rom 6 ayat ayat 4. Ti munyi tu. Nya alai kita udah dikuburka sama enggau iya laban kita udah dibaptisa ke dalam pemati iya ngambika baka Kristus ke diangkat ari pemati ulih mulia Apai, baka nya mega kita deka diang idup dalam pengidup ti baru. Kitai udah united, unite, beserak, begempung dalam Kristus. Nya alai kitai bulih pengidup ti baru. Pengada nya ukai semina ka diatu aja. Ukai semina ka kitai ka diatu aja. Tang pengada nya meri kitai pengadang, pengadang ari pengangkat ti deka datai jemah ila. Pengada ti baru tu meh meri kitai pengadang nama utai ti deka nyadi ti jemah ila. Pengadang ti deka datai jemah ila. Pengadang ti deka datai jemah ila nya pengangkat kitai jemah ila bersama enggau Yesus. Laban Kristus ari pengangkat Kristus, Kristus nya meri reward ngagai kitai jemah ila inya siti pengangkat ti baru lebuh maya pemati. Tu pengadang ti besai bagi kitai menyadi. Lalu kitai meda ba ayat 4 ba ayat 3 madah tentang pengadang dalam ba ayat 3 bisi pengadang pengidup ti baru pengadang ti baru ba ayat 3. Ba ayat 4 enggau ngagai pesaka ti enda nemu buruk ti tuchi sereta enda nemu abis ti ditaruh di serega ke kita. Kitai iya nya kitai tu bulih. Pesaka ti enda nemu buruk. Pesaka ti enda nemu buruk. Pesaka inheritance. Nah, dalam kita mesti ke nemu mega konteks tu dalam penyanggup lama. Ya. Dalam sempekat lama, dia pesaka ti beri Yahweh ngagai Abraham, terjanji ngagai Abraham, lalu di, dibai Moses lalu di di di, di lepas nya uh, Joshua mai ngagai tanah perjanjian, janji tanah janji. Nya pesaka tu dah diberi disemaya ke Tuhan. Yahweh kita ngagai Abraham. Ia deka meri tanah janji ngagai peturun dia. Ishak, Jacob. Nah, Tu pesaka ti enda nemu abis tanah. Tanah Israel entuk ke diatu bisi mengkang, tanah janji mengkang ke nata ke Kanaan. Nya mengkang nyentuk ke diatu. Pesaka ti dijanji Tuhan. Tu pejanji Tuhan enggau orang Israel. Tang pesaka tu nunjuk ngagai pesaka ti lebih besai agi. Ti udah disediaka Tuhan ngagai kitai. Ngagai orang Israel. Tu pesaka ba dunya diberi Aku ngagai kita orang Israel. Tanah Janji. Tang bisi utai ti lebih besai agi ari pesaka tu, iya nya syurga. Pesaka nya beri iya ngagai kitai dalam perjanjian baru tu. Ngagai nuan enggau aku menyadi. Ba perjanjian sempekat baru, kitai deka nerima Lalu pesaka tu enda nemu abis. Nadai utai ulih ngerosak pesaka tu, ngerampas pesaka tu, lalu madamka pesaka tu. Dunya deka abis. Tanah deka abis. Tang Jerusalem baru enda nemu abis. Nya pesaka. Pengadang ngagai pesaka. Lalu ba ayat 6, eh, ba ayat 5. Pes, dia alai keselamatan udah nerang ke ngagai kitai pasal pesaka ba ayat 4 serta eh, pengada dalam ayat 3. Ari nya menyadi Peter mans, meransang kitai berunding ya ba ayat 5. Ba ayat 5 ko ya. Ke benung dijaga kuasa Yahweh oleh pengarap ngambika kita bulih pengelepas ti sedia deka dipandangka ba pengujung dunya. Nah, Peter meransang kitai berunding. Kita dah nemu pengadang pengidup ti baru ti meri kita pesaka ti enda nemu abis. Keselamat ti udah uh, udah diberi enda nemu abis dalam pesaka ti deka diberi. Lalu iya ngasuh kitai berunding. Awakka kitai runding ngambika kitai jemah ila nerima pengelepas ngah kuasa iya nya oh Yahweh arapka kitai ulih datai ngagai pengujung. Awakka ulih pengarap kitai datai ngagai pengujung. Jaku peransang Peter penuh enggau pengadang tu ngambika orang Kristian ba Asia Minor maya nya lebuh maya nya. Lebuh maya dituntung macham penguji, sida tetap gaga, sida tetap tan, sida tetap teguh dalam pengarap, sida tetap nangkapka pengadang keselamatan pengidup ti baru ti semina ulih nengah pengangkat Tuhan Yesus ari pemati, ari kuasa pemati. Percaya ke kuasa pemati Tuhan Yesus ulih pesaka nya. Awakka kitai lalu pia mega nuju nuan enggau aku ke maya diatu nyadi. Peter meransangka orang Kristian ba menua nya awakka. Sida iya tegap dalam pengarap ba lebuh diuji. Kitai datai ngagai poin ti kedua ba ayat 6 ngagai 7 iya nya pengarap ti tulin enda beginsit lebuh diuji. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Peter nulis tu lebuh ingat lebuh sida iya orang Kristian deka kena uji. Ba ayat 6, kita rami gaga ati ke tu taja pen kita diatu merinsa enda lama natka mayuh macham penguji. Penguji ti nuntung orang Kristian di menua ti ditulis Paul tuju sebut Peter tu iya Pontius, Galatia, Kapadosia, Asia enggau Batinia nya. Lebuh Peter nulis tu ukai penguji ti datai ari bencana alam tauka disaster, natural disaster. Tang bencana alam ti baka penyakit bejangkit, tanah berenyang, ampuh bah, perang tauka ukum Tuhan. Ukai nya. Ukai penguji nya ukai ketegal bencana alam tauka ukum Tuhan. Tang penguji nya datai ari orang ke enda pechaya. Penguji nuntung orang Kristian maya nya diperinsa dianiaya ketegal nama? Ketegal orang Kristian enggai nyembah raja orang Rome jadika Tuhan sida iya. Sida iya orang Kristian maya nya enggai nyembah rumah sembahyang pagan. Enggai pechaya ke pagan. Sida iya diperinsa orang Kristian diperinsa maya nya laban sida enggai nyukung juluk ati perintah Rome ti deka menguasa semua utai lalu orang bukai enda ulih ngereja pengawa dikontrol oleh sida iya. Lalu orang Kristian diperinsa ketegal orang Kristian madah madah expose sereta nulak pengawa-pengawa ti nadai bemoral ti kamah dalam adat budaya pagan maya nya. Nya kebuah orang Kristian dianiaya. Nyadi tu meh Peter tu meh Peter madahka mayuh penguji. Tu meh penguji ti ditapi orang Kristian maya nya. Laban enggai besekongkol enggau utai ti enda ngemuliaka Tuhan, ti ukai datai ari Tuhan. Lalu apa kurang iya enggau kitai maya ke diatu orang Kristian maya ke diatu kelebih agi dalam menua kitai Malaysia tu. Dalam bedaya budaya kitai Dayak, kitai Iban. Kitai mega budaya kitai nguji kitai. Tu ukai ari Tuhan, ukai ari disaster, ukai bencana alam. Kitai diuji lebuh kitai madahka pemendar tentang keselamatan ngagai bangsa kitai. Kitai deka dimark, ditrademark orang nadai nemu adat, ninggalka adat, muai bansa. Enda pechaya ka aki ini kitai. Tu trademark penguji iya ngagai kitai. Lalu kitai ke deka disisih, kitai deka di uhh. Orang deka mulau kitai. Tu orang lalu ke deka bejaku bejaika kitai. Laban kitai nadai seperau enggau sida iya. Ti agi besembah ke engkeramba. Enti agi miring. Ti agi hidup penuh enggau kepura-puraan nadai bisi hati Tuhan dalam sida iya. Kitai deh jadi trademark. Tu penguji dalam bangsa kitai. Dalam kitai mega ti ngenatai dalam menua ataupun dalam menua kitai ba Malaysia tu. Tu mega penguji. Lebuh kitai deka ngenataika berita manah. Berita tentang pengidup ti meruan, berita ti tentang keselamatan ti deka datai jemah ila. Ti alai kitai diau jemah ila meruan belama-lama iya. Ngagai bangsa bukai, kitai nadai hak. Kitai salah ari segi undang-undang. Kitai deka ditangkap. Laban kitai udah diikat oleh perlembagaan. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Di menua kitai, undang-undang dalam segi agama iya nya undang-undang one way. Semina ulih siti aja jalai. Kitai enda ulih nengah jalai besenang. Kitai enda ulih mantah sida iya orang lain, orang nya ulih mantah kitai tentang pengarap kitai. Kitai enda ulih mantah tentang pengarap sida nya. Ti kitai mantah, kitai kena tangkap salah. Sida ulih ulih ngenataika uhh penemu pengarap sida ngagai bansa kitai, ngagai pengarap kitai. Tang kitai enda ulih. Nya one way. Undang-undang one way dalam pengarap menua kitai. Dalam menua kitai Malaysia mega bisi kredit jalai Ngap bulih ke utai ti muntang. Enti nuan ukai bumiputera, ukai citizen kewarganegaraan, nuan deka bulih enggau senang. Enti nuan masuk pengarap nya. Nah, tu penguji. Tu penguji. Nya alai mayuh kitai meda nan Bumiputera masuk pengarap nya laban deka ngambi status Bumiputera. Imigran mayuh datai laban deka ngambi status citizen kewarganegaraan. Nyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Bala mega mega nya. Baka nya mega penguji nya ti nuan deka duduk ba ranking ti tinggi dalam jabatan nuan. Nuan perlu bisi bulih nya enggau senang enti nuan tukar alamat nuan. Nyadi nah nya penguji nya mayuh nya alai kitai mayuh meda orang. Kristian berubah. Berubah perau. Nyingkang ngagai perau bukai, numpang perau bukai. Ti lama iya deka nadai nemu tuju sang endur sangkai. Lalu macam-macam agi nyadi penguji ti ngasuh mensia ninggalka pengarap ti bendar. Ninggalka pengadang. Keselamatan, pengidup ti baru, pengadang ti baru, keselamatan nengah pengangkat Tuhan Yesus Kristus. Nya alai Peter madah ba ayat tujuh ngagai kitai, ku iya ba ayat tujuh. Ngambika pengamat pengarap kita ti berega agi ari emas ti diuji ngena api taja pen emas nya nemu rosak, tau nerima puji mulia enggau basa lebuh Jesus dipandangka. Iya madah ngagai kitai patut neresak niti penguji nya. Patut kitai niti penguji nya. Awakka pengarap kitai ulih dipeda alai kitai ulih madahka mandangka pengamat genuine ketulinan pengarap kitai baka emas ti udah ngena api. Awakka pengarap kitai taja pun kitai dalam penguji diau-diau ditu tang awakka kitai enda masuk dalam penguji nya. Enda dimakai, dialahka oleh penguji nya. Dia alai iya madah kitai deka bulih mulia ari pengangkat Kristus. Ari ni kitai bulih penguji nya, lepas ari penguji nya? Laban kitai meda kuasa pengangkat Yesus Kristus tadi ti meri kitai pengidup baru, pengangkat pengadang ti baru, keselamatan ti baru, pesaka ti enda nemu abis. Menyadi nya peransang Peter ngagai orang Kristian maya nya. Lalu peransang nya mega ngagai nuan enggau aku ke maya tu. Lebih agi ngagai bangsa kitai orang Dayak. Nyadi ari peransang Peter nya kitai ngagai poin ti ketiga iya nya ayat lapan ngagai semilan pengarap ti tulin. Nama intipati pengarap ti tulin? Nama utai ti bisi dalam pengarap ti tulin? Kitai meda ba ayat lapan. Taja pen kita nadai udah meda iya, kita rinduka iya. Lalu taja pen kita nadai meda iya diatu, kita arapka iya. Lalu ati kita gaga laban pengelantang ti enda ulih ditelah. Jadi dikerindu dalam Yesus Kristus. Dalam kitai kena penguji tu, asai ke meda, Oh Tuhan, dini nuan Tuhan. Nadai peda. Tang menyadi intipati iya, ingat ko iya ditu. Rindu ke Tuhan lebuh dalam penguji. Nama kebuah kitai rindu ke Tuhan lebuh dalam penguji? Tuhan enda kala ngelengka ke kitai menyadi. Iya enda kelengka ke kitai, Iya tetap enggau kitai. Rindu ke Iya, Iya pangan kitai. Nya alai, tetap laban ingat. Tetap rindu ke Iya laban Iya udah mati ke kitai. Nya pengadang ti besai. Lalu kitai pechaya ke Iya dalam penguji. Kitai arap taja pun Iya kitai enda meda Iya. Kitai enda meda Tuhan diatu. Kitai pechaya. Iya bisi. Iya bisi enggau kitai. Iya bisi enggau nuan lebuh nuan dalam penguji. Iya bisi. Lalu percaya utai pesaka ti udah disedia Iya ke nuan. Lalu besam Semampai gaga ati taja pun kitai kena penguji. Sampai gaga. Nama kebuah meh gaga? Pengujung iya tu menyadi kitai deka bulih utai ti disemayaka Tuhan. Nama kebuah nya? Ba ayat lima meri ngagai kitai. Eh sorry, ba ayat semilan meri penjelasan iya ngagai kitai. Ba ayat semilan ke laban kita nerima utai ti dituju ngagai penguji kita, iya nya pengelepas ke semangat kita. Kita mesti gaga nyadi. Kitai mesti gaga laban kitai udah dilepaska, semangat kitai udah dilepaska Tuhan. Orang ti pechaya mesti gaga, enjoy dalam. Penyeksaan. Enjoy dalam penganiayaan. Anang kita deg-degan. Anang discourage. Ya, jadi. Lalu kitai datai ngagai aplikasi. Aplikasi iya keterubah pengadang ti bendar. Oleh pengadang ti bendar ti baru nengah pengangkat Yesus Kristus kitai bulih pengangkat pengadang ti bendar ti enda nemu buruk. Ingat nya pengadang kitai nyadi. Nya pengadang kitai ti bendar. Kitai dek bulih pengidup ti baru. Kitai bulih pengadang ti baru. Kitai bulih pesaka ti baru ti enda nemu buruk ba surga. Kedua, pengarap ti bendar. Pengarap ti bendar nya tan dalam penguji ti datai datai ke orang nya percaya ke Tuhan ti idup ti cuba deka ngeruga pengarap kitai. Jadi pengarap ti bendar kitai tan ari penguji ti pechaya ke Tuhan ti berkuasa deka enggau kitai idup Tuhan ti idup enggau kitai lalu berkuasa nagang kitai alah ulih penguji ti ngeruga pengarap kitai. Aram kitai besampi. Tuhan Apai kami di serega kami terima kasih ke pemanah nuan oleh kuasa nuan oleh pengerindu nuan kami nyerahka ati runding kami ba jari nuan. Awakka Tuhan jaku nuan didingaka kami awakka jaku nuan tu pulai ke kemuliaan nuan. Di dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Aram kitai sama ngaku batang pengarap Kristian. Kami arap ke Tuhan ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mula iya kelia. Tuhan ti datai ari Tuhan, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga, iya endang sama sebaka enggau Tuhan Apai. Ulih Iya, semua utai digaga, Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, iya diregang diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Tuhan Apai kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti dah mati, lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruanka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti deka datai. Amen. Aram kitai besampi ke eklisia sereta semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Yahweh ba kitai. Yahweh ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Kami meri puji ke Yahweh ti Apai Jesus Kristus Tuhan kitai, laban ulih pengasih Iya ti besai Iya udah meri kitai pengada ti baru ngagai pengadang ti idup ulih pengangkat Jesus Kristus ari mati lalu laban Iya ti idup kitai mensia deka bulih pengidup ti meruan belama-lama iya. Apai, terima kasih ke jaku nuan ke pagi tu ti dikenataika ketuai kami Reverend John Layang ti nyadika pesaka ti enda nemu buruk, ti tuchi sereta enda nemu abis ti tau nyadi kelalau ke tenggau ti ulih ngubah pendiau pengidup kami ngambika nyadi menyana ari ti udah. Lalu kami terus manggaika pengarap kami ba Tuhan siku aja ti ulih mai pengelepas ke semengat kami. Tuhan ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Beri pengering ngagai Bishop kami Reverend Stephen Abarau, Dean kami Reverend Andrew Chia, Pederi kami Reverend John Layang enggau Reverend Iben Arang, Ketuai ti ngulu ngiring kami awakka seruran nyadi ketuai ti ransing bejalai ngerembaika berita manah sereta begempung dalam pemendar nuan. Beri pengerindu sereta pengeransing mega ngagai semua ketuai gerija, bala pastor, lay pastor enggau lay readers, ngambika ministri nuan terus bekerembai lalu mayuh agi orang datai ngagai perintah nuan lalu diselamatka. Jaga intu sida lebuh pansut ari rumah sida ketegal pengawa ti mela mensia mayuh ngena pengasih nuan enda ngira pupu bansa ti agi diau dalam pemetang awakka pulai ngagai penampak nuan. Kejang ke sida ari virus covid ti udu ngerampit baka jam ke diatu. Awak ke di sebarang endur sebarang maya sida begulai tauka mela, nuan seruran nyaga nguta ngibun rekun sida ba baruh sayap nuan. Tuhan ulih pengasih nuan dinga ke sembiang kami. Beri penemu enggau pengelandik enggau pengelurus ngagai orang ke megai kuasa, angkunka semua rayat enda ngira pupu bansa enggau pengarap. Di menua kami Malaysia, kami besampika Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri kami Tan Sri Muhyiddin Yassin enggau semua raban kabinet menteri ke bukai Awakka sida ulih ngemansangka menua kami ari segi penatai pemisi, dalam pengelantang, pemaik enggau pengelikun. Awakka semua mensia tau begulai bebaik lalu bebasa ke pangan diri. Awakka ngereja pengawa pulai ke penguntung semua. Kelebih agi lebuh dunya enggau menua ti udu dituntung pandemik covid 19 tu Tuhan. Beri mih sida penemu kena sida mutarka penanggul ti ditapi rayat ngambika nadai ngambika rayat nadai ngasaika pemerinsa enggau penyuntuk tegal nadai pemakai. Tuhan ulih pengasih Nuan dingaka sembiang kami. Lindung ayung iring embing bala frontliners ke bebendar gawa. Nyaga ngemata ngubat nyekat mensia mayuh ngambika enda dirampit virus covid 19 ti udu ngelekai diatu. Beri meh pengerai, pengering, tubuh enggau ruh ngagai sida ti betungkus lumus gawa nyaga pengelikun enggau pengerai semua orang baka sida polis, sedadu, lutur, indu misi enggau semua kaki tangan ba opis pengerai enggau ba sepital tauka dini-dini endur lalu awakka pengawa ti nuchuk magi vaksin ngagai semua peringkat umur dipejalaika enggau mujur sereta adil. Beri meh ati ti gerah mudah ngagai orang ke besai penatai belanja ngambika sida ulih nulung nyukung meli perengka ti dikena ba sepital tauka ba endur kuarantin orang ke kena sakit laban covid 19 tu Tuhan. Beri mega ati ti mereti ngagai bala rayat ngambika seruran nurutka SOP ti dipejalaika perintah ba menua tu. Lalu awakka ulih pengasih sereta kuasa Nuan ti pemadu tinggi sereta bekuasa, Tuhan, virus covid 19 ti enda ulih dipeda mata tu diputus, diluska dalam nama Nuan, Tuhan Jesus Kristus orang Nazareh, ti idup ti megai perintah belama-lama iya. Tuhan ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Tuhan Jesus Kristus nuan Raja atas semua raja, terima kasih ke penatai nuan ti mai pengerindu enggau pengidup ngagai kami mensia. Awakka kuasa nuan nagang numbang pengawa bemanang, ngeruntuh ngerubuhka kuasa bumuh ngalah ngubah adat aki ini kami kelia menya. Lalu awakka kami semina bepanggai ba kuasa nuan ti ulih ngereja semua utai, ngubat sereta ngeraika orang ke sakit. Nya alai beri ke genap iku kami pengerai enggau penyamai, lalu ngagai raban eklisia nuan ti natka pemedis, kami besampi ke orang ti kena rampit penyakit covid 19 di menua Malaysia enggau di serata dunya mega, awakka nuan ngeraika sida ba maya ti patut nitihka peneka nuan empu, Apai ti kasih. Berika kami penyinu enggau penyiru. Kena kami ngibun kaban belayan kami ti natka pemedis. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Mary ke nyadi patron gereja kami enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai dalam pengerindu nuan. Aram kitai sama nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Sembiang nesal ati. Laban Tuhan rindu ke kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai soh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta nyesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Tuhan Apai lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Semua. Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Apai kami di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya, kami amat nyesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas, awak ke mesai ke nama Nuan. Amen. Yahweh ti Pemadu Bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa, kasih ke kitai, ngampun lalu ngelepaska kitai ari semua dosa kitai, netap lalu ngeringka kitai dalam semua kereja badas, lalu ngintu kitai dalam pengidup ti meruan, oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Sampi udah ngungkur pemeri. Enggi nuan Tuhan semua pemesai kuasa mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di bumi enggi nuan magang. Semua utai datai ari Nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari Nuan, kami ngenjuk Nuan. Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan. Jadi meh penengka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa, enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amin. Shalom sekali agi menyadi ti rindu dalam Yesus Kristus kitai datai ba pengujung servis kitai ke pagi tu. Lalu sebedau nya uhh aku bisi siti jaku padah ngagai kitai iya nya tentang AGM Iban Board ya. AGM Iban Board deka diatur kena ke 3 hari bulan 7 pukul 2 lemai secara online ya Google Meet ya jadi uh, aku minta bala kitai boleh datai enggau uh, AGM nya ila semua kitai uh, laban nya ngena Google Meet hari hari 6 agi. Awakka kitai sama-sama ulih enggau maya nya ya. Jadi aku meransang kitai enggau ya. Kitai lama kitai nadai ninga berita berita Iban Board tu ya. Nya jaku padah ke ari aku. Lalu jaku badah nadai jaku padah bukai aram kitai semua bediri. Kitai nerima berkat ari Tuhan. Yahweh Triniti ti kudus ngasuh kitai kering dalam pengarap enggau pengerindu. Ninding kitai ari semua utai lalu ngiring kitai dalam pemendar enggau selamat. Lalu berekat Yahweh ti pemadu bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus. Diau enggau kitai, meruan enggau kitai bari hari. Amen. Pulai kitai dalam selamat, rindu, lalu betuaika Yahweh. Dalam nama Kristus. Amen. Rindu, rindu, rindu ke nuan ngau aku.